nôl I episod arall o Paid Ymddiheuro. Heddi ma, dyn ni just efo fi a Celyn yn siarad efo chi. A dyn ni just eisiau deud diolch o galon I Myf Cymru am sponsro yr episod yma. Fydd y rhaglen yma ar gael ar cyfryngau ni, so trwy Spotify, ond fydd o hefyd ar gael trwy Myf Cymru. So mae'r episod yma bach yn wahanol a yn bwnc sydd yn agos iawn at ynghalon ni ar hyn o bryd a wedi bod dros y misoedd diwetha. So dwi'n mynd I siarad am Galar a sut nath o effeithio fi trwy Brifysgol leni a fatha sut wedi cael effaith ar y mywyd I dros y misoedd diwetha. So nath taid fi farw mis Ionawr leni a oedd taid yn agos iawn at ynghalon ni. Oedden ni efo perthynas really agos, dyn ni'n deulu really bach, so just fi, mam, dad, aunty fi a taid, dyna oedd y teulu. So ni gyd yn really agos a wel, efo unrhyw deulu, mae pawb efo rhan bach yn eich calonau chi a fel pan mae'r un rhan yn mynd, mae'n really yn teimlo fel bod rhan ohonych chi di marw. So nath o really gael effaith arno fi. A na I siarad bach mwy am sut dwi dal yn delio efo hwnna, pa fath o bethau yn union nath ddigwydd ar y pryd a sut nes I sort of lliwio y siwrne yna nôl yn mis Ionawr. Ond cyn I fi fynd fewn I hwnna, o'n i'n meddwl swn i'n rhoi bach o gefndir a dwi jyst am ddarllen chydig o y darn nath mam fi sgwennu ar gyfer papur bro lleol. Just I roi bach o gyd-destun am taid, achos I suppose mae hwn rhyw fath o tribute iddo fo hefyd trwy'r episod yma. Bu farw Arthur yn dawel ar yr 15 o Ionawr yn 96 mlwydd oed, a dyma oedd cyfle I gofio a dathlu bywyd hir a chyflawn. Mewn marwnad ddiffiant a theimladwy, soniodd y parchedig Stuart Evans am Arthur fel bonheddwr, wastad yn ei grys a thei, storiwr, annibynnol, di-ofn, caredig, swynol a llawn hiwmor. Ganwyd a magwyd Arthur yn y rhos a bu'n byw yn y pentref ar hyd ei oes. Byddai bob amser yn dweud wrth ffrindiau newydd ei fod o'r ddinas gysegredig ac nid oedd ganddo unrhyw amheuaeth nad oedd unman tebyg iddo. Yn Eisteddfod Llangollen, y cyfarfu Arthur a Betty, so Betty oedd mygi fi, trwy ei cyfell Mae'r Jones. Priodasant ym 1957 a buont yn byw gyda'i gilydd ar Strit Las hyd at farwolaeth Betty. Yno roeddent yn rhan o gymuned o gymdogion a ffrindiau ac yn mwynhau bywyd cymdeithasol prysur. Yn aml byddai cyngherddau byrfyfyr, Brian Roberts ar y ffidil, Arthur ar y piano ac Arthur Edwards yn canu'r llinell bas a phawb arall fel y gynulleidfa. Bu farw Betty yn 2006 ac nid oes amheuaeth mae ei wires Elin, so fi, a helpiodd Arthur drwy'r golled ddinistriol hon. Roedd yn daid hynod o falch ac ychydig o bobl all fod wedi cwrdd ag ef heb glywed rhestr o dalentau Elin. Parhaodd I fod yn athro graddfol gan ddangos I Elin y ffordd gywir o ddal pen a mynnu ei ddulliau hen ffasiwn ar gyfer mathemateg. Ond roedd yr holl bethau hwyl hefyd. Salsig tomato o Siop David ar ffordd Garden, sleisen vanilla o Gerrard's a dawnsio'i rock and roll o amgylch y tŷ. Byddai Arthur yn casglu Elin o'r ysgol bob dydd ac yn dwlu ar y teithiau hyn yn enwedig os oedd ei ffrindiau gyda hi hefyd. Byddent yn canu'r holl ffordd adref, taid gyda'r llais uchaf wrth gwrs. Dyna oedd y rhannau mwyaf pwysig o'r deyrnged o'n I eisiau darllen. Jyst I roi bach o gyd-destun am taid a y fath o berthynas oedd gynnon ni, achos dwi'n meddwl mae pawb efo perthynas really gwahanol efo gwahanol aelodau eu teuluoedd nhw, a di hwnna ddim yn meddwl bod chi'n fwy agos neu llai agos. Ond dwi'n meddwl weithiau un o'r pethau dwi di sylwi yn mynd trwy'r galar a'r broses yma ydy agwedd rhai pobl tuag at y ffordd dwi di ymateb achos bod taid ddim yn dad fi neu mam fi a bod o ddim yn aelod ddigon agos ato fi I fi heiddi cael yn effeithio yn y ffordd nes I. Ond I fi efo taid
nath o bron y magu hi am lot o flynyddoedd, lle oedd mam a dad yn rili brysur, so yn amlwg o'n nhw methu dod i bigo fi fyny ar ysgol, a dyna lle swn i'n mynd bob nos, yn enwedig ar ôl i mygu farw pan o'n i'n 6. Am y blynyddoedd yna i gyd, fatha trwy ysgol gynradd, wedyn ysgol uwchradd, fy fo sy'n pigo fi fyny bob dydd, sy'n i'n mynd i'w dio, sy'n i'n cael bwyd yna. So oedd o'n rhan really mawr o mywyd i'n tyfu fyny. A rhan mawr o mywyd i yn y blynyddoedd yna sy'n really yn siapio ti fel plentyn a'r fatha'r transition yna trwy arddegau ti a ffordd ti'n newid gymaint. Yn enwedig y newidiadau ti'n mynd trwy fel menyw. Dyna oedd y peth cynta nath really taro fi. Oedd yr effaith yna o, mo just yn taid i si, fel mo'n bellach i ffwrdd na just rhywun really agos. Ond actually, nath hwnna ddim newid y ffordd nes i ymateb achos o'n i mor agos ac oedd y berthynas just mor wahanol. A dwi'n meddwl hefyd, achos dwi'n siŵr i'r bobl sy'n nabod fi, y list o bethau nes i just deud am taid fel person, dwi 'di etifeddu lot o'r pethe 'na. So dwi'n styfnig, dwi'n gallu bod yn rili anodd weithiau, dwi'n rili angerddol dros pethe. A dwi'n meddwl ma' nhw gyd yn bethe nes i etifeddu gan taid. A dwi'n meddwl ma' mam wastad 'di deud falle ma' fi o'dd y person fwya tebyg iddo mewn lot o ffyrdd. So ma' hwnna'n yn rhan arall ohona hefyd. Elin, oedd hynna'n teyrnged beautiful i taid ti. A dwi'n meddwl unrhyw un sy'n nabo chdi, maen nhw'n gwybod pa mor agos wyt ti. Nid yn unig i teulu chdi, ond hefyd i taid ti. Fel, ti di sôn gymaint amdano fo i fi yn y, blynyddau bach da ni di nabod ein gilydd. A hefyd, dwi mor sori bod ti wedi gael y profiad yna o, pobl yn teimlo bod ti'n galaru gormod mewn ffordd amdan taid chdi. A dwi jyst yn meddwl di neb efo'r hawl rili i ddeud faint... Does a ddim amount o galar sy'n acceptable neu sydd ddim. A hefyd, wbath arall ydy, dio ddim yn mater o agosrwydd o ran sut ti'n prosesu'r galar. Fatha hefyd mae pawb efo ffyrdd hollol wahanol o prosesu fo. Fel dwi'n nabod un o ffrindiau fi nath, deudddydd ar ôl colled huge, mynd i fatha ball. A dwi'n cofio gweld location hi yna, ac o'n i fatha, sut ddiawl di hi di fatha gallu neud hynna, fel dwi'n gwybod os o'n i yn y situation yna, fatha no way swn i'n gallu neud hynna. Ond dwi hefyd yn meddwl fatha mae'r ffordd ti'n colli rhywun yn neud huge o gwahaniaeth hefyd, fatha os mae'n expected, os mae'n unexpected, like, mae bob dim yn neud gymaint o gwahaniaeth i brofiad rhywun o galaru, ond at the end of the day mae'n wbath hollol unigryw. So, nath taid farw yn mis Ionawr, a i roi bach o context, dwi yn ym mhumed flwyddyn, so blwyddyn olaf fi yn astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. A yn y flwyddyn ola, mis Ionawr, Chwefror ydi pryd ti'n gwneud fel finals ti, so exams ola ti. So ti efo'r MLA sy'n arholiad, a wedyn yr PSA sy'n arholiad prescribing. A na taid farw fatha reit yng nghanol hwnna i gyd. So nes i sefyll arholiadau MLA fi, a nath mam a dad penderfynu peidio deutha fi bod taid yn sâl ar y pryd. O'n nhw'n gwybod oedd o am farw, ond y peth pwysica i taid, mwy na ddim byd, oedd astudiaethau fi ac addysg fi, ac oedd o'n angerddol iawn dros menywod gallu cael addysg. So oedd hwnna yn beth hynod o bwysig iddo fo, oedd i fi orffen fy astudiaethau a gorffen y cwrs meddygol yma a bod yn doctor a byw y freuddwyd dwi wastad 'di cael hefyd ers o'n i'n blentyn. So nath mam a dad wneud y penderfyniad iawn o ran peidio deutha fi. Ond nathon nhw ddeutha fi achos o'n nhw'n gwybod swn i isio gweld o yn y dyddiau ola 'na. A dwi'n rili falch nathon nhw.
Ond, wedi deud hynny, o'n i efo arholiad PSA fi cwpl o wythnosau wedyn, fatha thefnos wedyn. So ni dal gofod mynd nôl i Gaerdydd a astudio yn gwybod, ar y pryd yn gwybod sef o yn marw rhywbryd yn y cyfnod yna, a nath o farw cyn arholiad PSA fi. Um, Ac o ran unrhyw un sy'n gwrando, sy'n y brifysgol, sydd yn yr ysgol, neu jyst i dechrau gweithio, unrhyw le mewn bywyd, ond jyst o ran addysg yn specific, mae hwnna'n rili anodd i gario ymlaen i weithio pan ti'n teimlo mor ofnadwy. Fel mae eistedd lawr ar bwys desg, agor laptop ti, trio sgwennu unrhyw beth, trio just gweithio, mae'n ridiculously anodd. Fel, does na ddim motivation yna. Mae'n teimlo fel, hyd yn oed bod y cwrs ma yn rhan mor fawr o mywyd i, a mae wastad wedi bod yn rhan masif o mywyd i, achos mae mor bwysig i fi. A dwi wedi rhoi lot o waith mewn iddo, mae Celyn wedi rhoi lot o waith mewn iddo fo. Ond pan ti'n teimlo mor isel, dio just ddim yn teimlo'n bwysig. Fel, mae just yn teimlo mor tedious, mor pointless, a mae cael yr ymdrech na i weithio mor anodd. So, dwi'n meddwl nes i ymateb mewn ffordd falle sydd ddim yn iach i ryw raddau, ond nath o bwysio fi drwyddo fo. So ni probably ddim yn newid y ffordd nes i wneud o. Ond nes i oedd rhaid i fi blocio fe allan a ddim prosesu unrhyw beth a just peidio meddwl amdano a just gweithio. Achos no way sy'n ni wedi gallu sefyll y PSA. A oedd hwnna'n rhywbeth oedd rhaid i fi wneud er mwyn graddio. Nes i wedyn sefyll y PSA, ni sefyll yr MLA, a o'n i efo y cwmwl Dyma uwch ymhen, o'n i really heb ddelio efo. A o'n i'n really gwybod bod fi heb ddelio efo fo. Dwi'n meddwl dyna un peth amdano ni gweithio yn y maes yma. Ti mor ymwybodol o bod peth ddyle ti wneud. Ac o'n i'n meddwl, os o'n i'n cael claf yn dod mewn i weld fi a yn gwybod popeth o'n i wedi mynd trwy dda, y peth cyntaf o'n i'n deud ydy, okay, so XYZ, dyma beth sydd ar gael i ti, ti'n gallu siarad efo rhywun, mae yna feddyginiaeth ar gael os ti angen o, mae yna dechnegau, you know, obviously, ond o'n i'n mynd unrhyw un o'r pethau na fy hun, like massive hypocrite. A dwi'n meddwl, dyn ni'n gweld hwnna lot o ran healthcare professionals, dyn ni bach o hypocrite, fel across the board. Dwi'n cofio chdi'n deitha fi amdan fatha tai ti, t'mo, yn yr cwmwl o gorau wneud PSA a wneud MLA, a dwi wir mor prawd o'n chdi bod nes i even sefyll yr aroliadau na. T'mo, dyn nhw'n aroliadau hawdd a maen nhw'n, t'mo, beth sy'n anodd amdan bod yn stiwdant a colled, neu i fod yn onest, just unrhyw profiad fatha bod yn sal, ydy, di o ddim fatha mae gen ti sick leave, neu annual leave, neu compassionate leave. Os ti ddim yn mynd yna a sefyll yr exam, ti angen ail sefyll o. Ac i lot o bobl, ella di hynna ddim yn opsiwn. A dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth sydd ella ddim yn cael ei ystyried digon. T'mo, mae gennym ni lot fawr o privileges fel students, t'mo, mae gennym ni gwyliau haf a mae gennym ni loads o pethau di pobl sy'n gweithio ddim efo. Ond o ran mynd trwy wbath tra yn astudio, mae'n gallu bod yn rili anodd. Fel, os yn enwedig efo meddygaeth, os ti ddim yn sticio i'r kind of timeline o wneud y placement a sefyll yr arholiad a bob dim, t'mo, weithiau ti ddim yn gallu graddio yn yr un blwyddyn, a mae hynna'n yn ei hun yn achosi lot o galar a lot o tristwch. So, dwi'n mor proud o'n chdi bod nes i wneud yr arholiadau a pas yr arholiadau. So mae Elin ŵan yn officially doctor, a dwi'n gwybod sa tai ti mor proud o'n ti hefyd. Diolch, Cal. Yeah, mae hwnna actually'n crazy. Dyn ni di mynd bach o side track note. Dyn ni actually di dechrau'r podcast yma, a dwi actually yn ddoctor, a fi ti'n ddoctor flwyddyn nesa. A gan i ddechrau hwn pan o'n i fel second year.
Yeah, yeah. Oh my gosh! Crazy. Mae amser yn fflio, mae'n fflio. Ydy. Na, diolch, mae'n meddwl lot. Ond wedyn o'n i hefyd, so yn y flwyddyn ola yn ysgol feddygol, chi efo'r cyfle amazing ma i fynd ar elective. So mae'n 8 wythnos, so ti'n neud 4 wythnos o elective feddygol, neu elective mewn unrhyw beth sy'n addas, really. A wedyn 4 wythnos o drafeilio. Dyna be mae rhan fwy o bobl yn neud. Ti yn gallu neud 8 wythnos yn gweithio. Ond ie, dyna beth mae rhan fwyaf o bobl yn wneud. A o'n i efo popeth i planio, ni efo cynllun i fynd i dde America, i Patagonia i wneud yr elective, a wedyn teithio o gwmpas de America wedyn. Efo ffrindiau, oedd o gyd di sortio, pretty much. O'n i di bwcio'r flights, o'n i di bwcio'r elective, llety, bob dim. Oedd o gyd yn sorted. Ac oedd hwn fod i ddechrau mis Mawrth. Mis Mawrth. So fel diwedd mis Chwefror, dechrau mis Mawrth. A unwaith oedd y PSA 'di gorffen, o'n e bach o amser, a wedyn o ti'n mynd ar elective ti. Y mwyaf o'n i'n meddwl amdano, oedd o bron fel bod y ddau beth yn digwydd ar yr un pryd. O'n i 'di dechrau prosesu y galar, a wedyn o'n i'n trio paratoi i fynd i ffwrdd, ac oedd ymenydd fi just methu prosesu'r ddau beth ar yr un pryd. Fel, unrhyw amser o'n i'n trio meddwl am baratoi fynd i ffwrdd, a pan dwi'n dweud paratoi, o'n i'n literally sgwennu list o ran be o'n i angen cymryd i fatha pacio, neu cael SIM card newydd, neu unrhyw beth fel na, just practical stuff. O'n i'n methu meddwl am unrhyw un ohonyn nhw heb bron teimlo'n eog bod fi ddim yn galaru, ond eto, o'n i angen galaru ac o'n i just yn really drist. So oedd y ddau beth yn digwydd law yn llaw, ac actually nath o cyrraedd y pwynt lle o'n i'n gwybod yn feddyliol ac yn gorfforol o'n ed no way swn i 'di gallu cymryd yn hun i'r maes awyr ac ar yr awyren ar y diwrnod lle o'n i angen mynd ar elective fi. So, spoiler, nes i ddim mynd ar elective amazing fi i dde America. A mae pawb yn gofyn, so ti'n neud penderfyniad gwahanol os ti'n gael dy amser eto, neu ti'n difaru y penderfyniad ti 'di gwneud. Dwi ddim yn difaru'r penderfyniad am eiliad, a so ni byth yn newid y penderfyniad nes i, achos y peth gorau i fi oedd peidio mynd ar yr elective yna. So o'n i'n ymwybodol iawn o'r cyfle o'n i'n methu allan arno fo o ran gweld De America a profiadu Patagonia a popeth mae'r elective efo i roi i fyfyrwyr, a yr amser efo ffrindiau fi a teithio efo ffrindiau fi, falle bod hwnna ddim yn opsiwn dwi'n mynd i gael am lot o flynyddoedd, yn enwedig achos 'dyn ni gyd yn mynd i lefydd gwahanol i weithio rŵan. Ac o'n i'n ymwybodol iawn o'r ffactorau yna pan nes i wneud y penderfyniad. So hyd yn oed y prif bwrpas oedd o'n i physically methu mynd, o'n i hefyd yn gallu gwerthfawrogi bod o yn mynd i gael effaith ar fy ffrindiau hefyd. A oedd hwnna'n rhywbeth arall oeddwn i angen trafod a gweithio drwyddo, a 'dyn ni dal yn gweithio drwyddo fo, achos yn anffodus ma' iechyd meddwl yn cael effaith ar mwy na just ti. A dwi'm yn meddwl hwnna mewn ffordd mo'n selfish i gael problemau iechyd meddwl neu galaru, a chi'n mynd i fod yn burden ar pobl eraill. Dwi'm yn deud yn y ffordd yna, ond just pan 'dych chi efo pobl sy'n caru chi, a just ffrindiau, pobl o gwmpas chi, ma' pethe yn cael effaith arnyn nhw, a oedd hwnna'n rhywbeth o'n i falle ddim yn disgwyl. A dwi'n meddwl weithiau ma' 'na amser i fod yn hunanol, yn enwedig pan 'dych chi'n galaru, achos oedd y penderfyniad i ryw raddau nes i wneud yn hunanol, ond eto dwi ddim yn mynd i ymddiheuro am y penderfyniad nes i wneud, achos oedd o yn iawn i fi. A dyna ydi'r peth pwysica. Ond hefyd
mae yn bwysig i fod yn ymwybodol bod y penderfyniad yna wedi cael effaith ar pobl eraill. A dwi yn rili ymwybodol o hynny. Ond just i ddeud hefyd, dwi yn hynod o ddiolchgar i'r bobl oedd o gwmpas fi ar y pryd, achos mae'n rili anodd hefyd, sôn am sut mae pobl eraill yn cael ei effeithio, mae'n rili anodd i weld rhywun chi'n caru yn mynd trwy poen, yn enwedig poen meddyliol a poen lle yr unig beth sy'n mynd i wneud y person yna deimlo'n well, dyn nhw ddim yma dim mwy. Fel, yr unig berson sydd wedi gallu gwneud fi deimlo'n well yn yr meddylfryd o'n i yn efo oedd taid, a oedd taid ddim yma. So, mae hwnna'n really anodd i ddelio efo. A dwi'n meddwl, na i ddod at hwn yn hwyrach yn y drafodaeth, ond mae'r ffordd dyn ni'n delio efo galar fel diwylliant a fel gwlad a fel pobl yn ofnadwy, yn enwedig o gymharu i rai diwylliannau eraill yn y byd. Ond fes neb yn dysgu chi sut i alaru, a dau, sut i ofalu am neu byw efo rhywun sy'n galaru. A dwi jyst eisiau deud diolch o galon os maen nhw'n gwrando ar hwn, so ni'n gobeithio bod nhw'n gwrando ar hwn, i teulu fi, so mam, dad, aunty fi, o'n i gyd yn gefn i'n gilydd trwy'r holl beth. A hefyd i partner fi am gofod byw efo fi drwy'r amser yna, a just, really cefnogi fi drwy rhywbeth oedd o heb gael profiad ohono yn yr un ffordd a heb weld fi mor drist o blaen. So dwi jyst eisiau cymryd y cyfle yna i ddeud diolch i'r bobl yna. So i symud ymlaen o hynny, dwi'n siŵr bod lot ohonoch chi yn sidro sut nes i actually fynd ati i ddelio efo'r galar. So o'n i wedi gwneud y penderfyniad yma i aros adre, o'n i ddim wedi mynd ar elective fi, ond, so nôl i be oedd Celyn yn deud, di ysgolfeddygol ddim jyst yn stopio, a just because o'n i wedi penderfynu peidio mynd ar elective fi, oedd o ddim yn meddwl bod ni'n methu gwneud unrhyw waith am yr 8 wythnos yna. So nes i actually aros adre a gwneud prosiect yn Gydydd oedd yn gysylltiedig efo gradd ymsangfi llynedd yn iechyd merched. So nes i gario ymlaen efo'r gwaith yna ar ymchwil lleddfu poen am IUD insertions. So nes i fynd nôl i weithio efo'r tîm yna o dissertation fi. A dwi'n, really diolchgar i nhw am gymryd fi nôl mlaen. A, o'n i dal gorau gweithio. Ond y prif bwrpas oedd aros adre, bod o gwmpas pobl a llefydd a ffrindiau oedd yn gallu cefnogi fi a galluogi fi i fedru galaru a prosesu'r galar. Ond oedd hwn ddim yn rhywbeth o'n i'n gwybod sut i wneud, i fod yn onest. A dwi dal heb wneud o. Mae'n rili anodd gwybod os ma' 'na fel diweddglo i prosesu galar. Fel, dwi'm yn gwybod os fyddai byth yn llawn. A dwi'n meddwl fydd o wastad yn teimlo fel bod rhan ohono fi ddim yna. Ond dwi'n meddwl y lle dwi wedi cyrraedd rŵan ydy bod fi'n fwy cyfforddus efo'r teimlad yna, fel, dwi byth yn mynd i deimlo'r un fath eto, but you know what, ma' hwnna'n beth lyflu yn ei hun, achos o'n i efo rhywun mor agos ato fi, lle dyna'r effaith mod i cael. Ond oedd o'n bwysig i fi fod o gwmpas pobl ac o gwmpas llefydd lle o'n i'n teimlo'n gartrefol ac yn teimlo'n saff ac yn teimlo'n hapus. Fel mae unrhyw un yn wneud, peth gyntaf nes i wneud yw dechrau googlo. A yn amlwg, y peth cyntaf sy'n dod ar draws ydy y classic 5 stages of grief. So, dwi actually mynd i googlo nhw nawr, achos dwi am gael nhw yn iawn. Dwi'n lyfio o ran meddwl amdan galar, dwi o hyd i licio'r fatha disgrifio fo fel galar di'r pris am cariad. A fatha, dwi jyst yn lyfio... Dyna oedd y saying o'n i'n trio ffeindio. Dwi jyst yn lyfio meddwl amdano fo fela, o ran yn anffodus, t'mo,
dyma'r pris am Ie? gael pobl sy'n mor agos i ni, ond hefyd, da ni mor ffodus i wedi cael y person yna, bod ni'n Mhm. methu nhw gymaint. Mhm. A dwi hefyd yn licio yr analogy diolch fath am balloon a fel Mm. switch. A Ydy. diolch ddim bod mae'r galar yn lleihau, ond mae Mm. bywyd ti yn tyfu o gwmpas y Ydy. galar. Ie. A mi fydd yna o hyd a degau lle mae'r galar yn pwsio'r switch a wneud i gael Mhm. yn upset. A Mhm. ella mis wedyn, ella blynyddoedd wedyn. Mhm. A fel o'ch ti'n dweud, wneud i ddim teimlo'r un fath, ond Na. eto hynna di'r pris am caru rhywun Ie. gymaint. A A ma' hefyd, hwnna'n okay. yn union, a wneith bywyd ti tyfu o gwmpas y galar yna. Ie, yn union, na, dwi'n hollol cytuno. A dyna sut mae'n teimlo ar hyn o bryd. A dyna pam, dwi'n meddwl, nes i really stryglo efo five stages of grief peth ma. Wel, mae'n e five stages of grief, mae'n e seven stages of grief. Mae pawb yn neud o bach yn wahanol. Na i neud y seven stages, achos mae hwnna'n rhoi fel pob Which opsiwn. one's peer-reviewed? Peer-reviewed, yes, true. Dwi'n meddwl y ddau ohonyn nhw. Okay. To certain To a extent. certain extent. Yeah. So, dyn ni efo shock and disbelief, wedyn denial, wedyn bargaining, so fel what if and if only statements, wedyn guilt, wedyn anger, wedyn depression and reflection, a wedyn acceptance and hope. A fel oedd Celyn yn deud gyna, mae hwnna ond, mae'r stages yna ond yn gweithio os ydyn ni gyd yn union yr un fath o pobl, os ydyn ni'n teimlo'r un emosiynau, os mae yr circumstances o gwmpas marwolaeth rhywun yn union rhyw fath, ond dyn ni'n bobl a di rhan o'r pethau am wir. So, y shock and disbelief, ma hwnna, so i fi yn bersonol, oedd o ddim yn sioc i ryw raddau, achos oedd taid yn 96, oedd o'n hen, oedd o'n sal, o'n i'n gwybod oedd o am farw. Ie, oedd o'n eitha cyflym tu ar diwedd, ond o'n i'n gwybod oedd o'n dod i ryw raddau. Ond eto, pan nath mam ffonio fi i ddeud, oedd o actually wedi... Wel, na, i ddechrau, sori, pan maen nhw wedi ffonio fi i ddeud bod o'n am farw, oedd o'n massive shock. Oedd o fel y brain fi fel, oh my gosh, do ddim even yn sal. O'n i efo'r atgof yna ohono fo'n eistedd yn y gadair adre, neu yn gyrru'r car, neu yn gwneud rhywbeth oedd o really ddim fod yn neud am 96 mlwydd oed, but he was stubborn and he would have done it. So, dyna lle mae'r sioc yn dod i fewn i ryw raddau. So mae hwnna'n anodd, achos fydd hwnna'n wahanol i bawb yn dibynnu ar beth sy'n digwydd ac ar amgylchiadau. Denial, nes i rioed teimlo, achos o'n i'n meddwl amdano o hyd. A oedd o bron fel nes i byth roi'r cyfle i ymenydd fi fynd, di hwnna'n yn wir, achos o'n i mor ymwybodol, mod i marw, mod i marw, mod i marw. So denial nes i ddim really. A'r bargaining a guilt, nes i roi teimlo, o'n i'n lwcus, cos dwi'n meddwl mae guilt yn really anodd o ran emosiwn ar ôl ti golli rhywun, achos nid yn unig ti'n brifo achos ti 'di colli rhywun, ond ti hefyd yn brifo achos ti'n bod yn greulon i ti dy hun ac yn trio dod o hyd i bethau ti heb wneud yn iawn, a ti heb fod yn ddigon da, neu nes ti ddim wneud yn mwy ar amser, neu swn i wedi gwneud hwn yn wahanol. A mae mor frustrating achos ti yn y loop ma o, wel, dwi byth yn mynd i gallu actually cael y cyfle i wneud y pethau yna. So it's just a downward spiral. So mae hwnna'n really anodd. A wedyn, anger eto, dwi'n meddwl mae hwnna'n dibynnu ar amgylchiadau y marwolaeth. So dwi'n meddwl, actually, drwy'r seven stages, five stages, yr unig beth nes i deimlo oedd depression. Nes i, like, honestly, dwi'n meddwl nes i deimlo unrhyw emosiwn arall, ond depression, a falle fyse therapydd yn deud yn wahanol, ond dwi'n siŵr fyse'r bobl o gwmpas fi yn cytuno. Mae'r unig beth dwi wedi delio efo ydi teimlo'n hynod o drist. Ac actually fi, mae hwnna'n emosiwn eitha gwahanol a rhywbeth
dwi ddim yn dda iawn yn delio efo, achos dwi yn berson hyderus, hapus. Dwi yn joio amser ar ben yn hun, a dwi yn teimlo pethau. Fel o ti'n deud, fel mor amazing bod ni gallu teimlo mor drist achos dyn ni wedi caru rhywun gymaint. Dwi wastad yn meddwl dwi'n teimlo emosiynau mor ddwfn. So pan dwi'n hapus, dwi'n really hapus. A pan dwi'n drist, dwi'n really, really drist. Ond actually, dwi'n caru bod yn gallu cael y spectrum o emosiynau yna a teimlo pethau mor ddwfn, achos dwi'n meddwl profiad fi o fywyd a profiad fi o brofiadau mor amazing, a dwi'n mor ddiolchgar o allu teimlo'r spectrum o emosiynau yna, ond yn amlwg pan mae'n emosiwn negyddol, mae'n rili anodd i dynnu dy hun allan ohono. A o'n i just yn drist, o'n i ddim efo dim motivation, o'n i'm eisiau neud unrhyw beth, o'n i'm eisiau cyfathrebu efo unrhyw un, o'n i'm eisiau, just gwneud unrhyw beth. Mor weird i fi, achos dwi just yn mynd yn hollol fel impatient os dwi'n methu gwneud stwff, neu mynd allan, neu bod o gwmpas pobl. A dwi'n meddwl dyna beth yn anodd i fi, o'n i'n edrych yn y drych, ac o'n i'n nabod yn hun, achos yr emosiynau yna mwy na ddim byd. A dyna pryd nes i sylwi, dyma lle ti angen fatha rili delio efo hwn. A i fod yn onest, dwi'n rili ddiolchgar i feddygaeth i ryw raddau, achos o'n i methu stopio, i fod yn onest, o'n i methu rhoi fyny, achos o'n i efo placement yn dechrau, o'n i gorau gwneud elective fi, o'n i gofo pasio'r elective, o'n i gofo paratoi am y placement nesa. A dwi'n meddwl y pethau yna i gyd yn rili bwysig i fi, a dwi'n meddwl rhywle'n cefn meddwl fi, o'n i'n gwybod, ti efo'r gôl ma i weithio tuag ato fo, ac o'n i gallu gweithio tuag ato fo, achos o'n i'n cario gymaint, a dwi'n meddwl nes i lwyddo gyda lot o help gan bobl proffesiynol a hefyd teulu fi a ffrindiau fi a cariad fi. O'n i gallu cysylltu'r ddau beth yna efo, mae hwn yn rhywbeth ti'n neud achos ti'n cario, ond hefyd cos oedd o'n bwysig i taid, a ti'n neud o'n falch pwysio trwy hwnna. Dwi'n meddwl y switch yna o feddylfryd oedd be o'n i angen. A dwi'n meddwl hefyd, pan nes i gael yr un good day na, lle fel nes i ddeud am y switch, fel ni fel, yes, I've cracked this, I can do it. No, fel, mon massive rollercoaster wedyn. I gychwyn, o'n i'n cael lot fwy o ddwrnodau drwg na o'n i'n cael diwrnodau da. Wedyn nes i gael period o ddwrnodau really drwg, wedyn really da. A dwi'n meddwl rwan dwi'n rhywle o gwmpas dwi'n cael lot mwy o ddwrnodau da na dwi'n cael diwrnodau drwg. Ond mon newid o hyd, a mae pethau'n atgoffa fi ohono fo sy'n anodd. Weirdly, mae cariad fi'n really debyg i taid mewn lot o ffyrdd. So fel, mae mannerisms o yn eitha tebyg, a mae'n deud pethau weithiau, lle dwi fel, oh my gosh, y taid yn deud hwnna. So, mae hwnna'n really anodd hefyd, ond mewn ffordd really lovely. So, nes i ddefnyddio cruise bereavement services i helpu fi i edrych ar yr opsiynau gwahanol sydd ar gael o ddelio efo pethau bach fel CBT bron, lle ti'n dod o hyd i'r dechnegau newydd i just byw dy fywyd di, a fel motivational techniques a ffyrdd i newid dy feddylfryd tuag at pethau. So, sy'n ni wir yn argymell unrhyw un sy'n mynd trwy rhywbeth tebyg i edrych ar ei gwefan nhw, achos maen nhw'n really gwybod beth nhw'n sôn amdano, a ti'n allu gallu cael therapydd one-to-one, ti'n gallu cael pethau grŵp, ti'n gallu gwneud pethau just dros y ffôn, neu wyneb yn wyneb. So maen nhw'n amazing. A hefyd, nes i ddim mynd, achos I suppose dwi'n ymwybodol o'r opsiynau sydd ar gael i fi, ond chi wastad gallu mynd at meddyg teulu chi, neu mae'n gymaint o adnoddau ar-lein sydd ar gael hefyd, a nhw'n ni roi links yn y disgrifiad o'r episode hefyd, o'r pethau sydd ar gael. Ond, so dyna be nes i ddefnyddio, ond y peth mwyaf i fi oedd y pethau bach, just dod o hyd i routine eto,
gwneud y pethau, just sgwennu list o'r pethau sy'n bwysig i fi a dwi'n mwynhau gwneud a just gwneud nhw. Ffeindio pobl i wneud pethau efo chi achos mae bod arbennig chi yn really bwysig yn yr amser yma ond hefyd mae'n really anodd hefyd achos mae'n really anodd i pwysio dy hun i wneud pethau. So i fi, un o'r pethau mwyaf o'n i'n wneud efo taid oedd chwarae'r piano a cerddoriaeth a stwff fel na. Ac o'n i'n methu chwarae'r piano am wythnosau ar ôl i taid fynd. Wedyn un diwrnod a o'n i fel, dwi'n meddwl dwi actually gallu gwneud hwn heddi. A nes i fynd i'r piano a chwarae'r piano a nes i rili teimlo'n agos at taid. Lle dwi'n meddwl weithiau ti'n meddwl y gweitha am bethau fel, o'n i wastad fel, wel, os dwi'n twtio'r piano, na i fynd yn upset a byddai'n teimlo'n drist a na i feddwl am pethau. Ond actually, oedd o'n hollol opposite o be o'n i'n teimlo. Mae bren ni'n gweithio'n erbyn ni weithiau in those scenarios fel mae'r mae'r un peth efo fatha anxiety fed fel mae'r thought o wneud rhywbeth o hyd gymaint gwaith na pryd mae actually'n digwydd. A dwi mor falch bod ti'n cael mwy o dyddiau gwell rŵan nag wyt ti drwg. Ond hefyd dwi'n really edmygu y penderfyniad nes i wneud o ran elective oherwydd dwi'n gwybod dwi'n person sy'n meddwl lot gormod amdan pobl eraill a be maen nhw'n meddwl ag upsetio pobl eraill. A dwi'n meddwl mae'n cryf iawn bod ti wedi gallu neud y penderfyniad am be oedd gora i chdi, cos dwi'n gwybod swn i wedi stryglo neud yr un fath. Mm. A dwi'n mor falch hefyd bod ti wedi gallu gofyn am gymorth. Dwi'n meddwl mae Mm. pobl yn ffeindio hynna mor anodd. Dwi'n Mm. meddwl yn enwedig efo wbeth fel galar, mae'n rhywbeth mae pobl yn ei weld yn naturiol, neu rhywbeth mae lot o bobl yn mynd trwy. So diolch yn wbath ella sy pobl yn meddwl bod rhaid iddyn nhw gael, help Help. proffesiynol. Yeah. Ond, mae help proffesiynol o hyd allan yna, mae GP chdi o hyd yna i chdi. Fel dos a ddim criteria o pryd ti'n heiddi cymorth a pryd ti ddim. Ah. A dwi'n mor falch bod ti wedi ffindio fel yr cruise support sydd wedi gallu helpu chdi a gobeithio mae rhywun o gwrando ar episod yma yn gallu ffeindio rhywbeth sy'n gweithio iddyn nhw hefyd. Na, yn sicr. A yn dod nôl i be os ti'n deud o ran, o mae'n rhywbeth naturiol, o mae'n rhan naturiol o fywyd, a dyna'n union ydy'r broblem, a dyna'r trap nes i syrthio mewn iddo, achos o'n i fel, be diawl dwi'n neud? Mae hwn yn digwydd i bawb, literally bob dydd, a hefyd mae'n y pethau gwaith mynd allan yn y byd lle mae pobl yn marw mewn rhyfel neu mewn amgylchiadau ofnadwy, a o'n i efo'r cyfle i ddeud trai taid, a dwi'n meddwl mae hwn yn dod a ni'n mlaen yn really neis at pwynt nesaf lle o'n i'n mynd i drafod pa mor wael dyn ni'n delio efo galar fel pobl a dwi'n meddwl un o'r pethau mwyaf ydi fel diwylliant. Sneb yn paratoi ti am malaru, sneb yn paratoi ti am farwolaeth a sut mae hwnna'n mynd i deimlo. A sneb even just yn deitha ti, mae'n okay i deimlo'n really drist, neu really grac, neu really eog, neu be bynnag am farwolaeth rhywun. A dwi'n meddwl, dyn ni efo'r 7 stages of grief ma, 5 stages of grief ma, lle mae pobl fel, na i seiclo drwy hein bob mis, a wedyn erbyn 7 mis fyddai'n ffain. Sorry, unrhyw un sy'n meddwl hynna, dio ddim prescriptive. Ti'n methu, a mae hwn yn classic westernisation o trio esbonio emosiynau. Yeah. Fel, there's no rule book i'r ffordd ti'n teimlo, a ti'n methu deud, you are going to have 30 days of feeling shocked. Then you, na, diolch yn digwydd, not realistic. A tra ni actually mynd trwy'r broses o alaru, o'n i hefyd yn edrych ar gwahanol ddiwylliannau a sut maen nhw'n dalio efo galar. A actually, un o'r pethau oedd wedi gwneud fi feddwl am edrych mewn iddo oedd gwylio Yellowstone. So, big cultural phenomenon ar hyn o bryd. Unrhyw un sy'n heb watch Yellowstone, watch Yellowstone. We have watched Yellowstone.
Watch Yellowstone, Celyn. You will want to be a cowboy a symud i Montana, ond other than that, it's great. Okay. Um, ond yn y gyfres yna, maen nhw yn really pwysleisio diwylliant y Native Americans yn y gyfres. A maen nhw'n gwneud job really da o cael y ddiwylliant yn iawn. Maen nhw efo advisors ar y set sy'n hanesyddol ac gwneud yn siŵr bod o yn ddiwylliannol gywir. Ond wedyn, mewn un episod, o'n nhw'n delio efo pobl yn marw lot yn Yellowstone, spoiler. So, o'n i'n edrych ar Native American grief rituals a achos maen nhw yn really parchu y broses o farwolaeth a galar. A maen nhw bron yn dathlu o yn yr un ffordd fyswn ni'n dathlu rhywun yn priodi neu babi'n cael ei eni. Mae'n fel o'n i'n deud gynnau amdano fod yn rhan naturiol o fywyd, maen nhw'n really dathlu y rhan yna o fywyd. Dwi'n meddwl efo ni, mae'n digwydd, ti'n cael yr angladd, a wedyn mae pawb mynd nôl i normal a mae'n ddisgwyliedig bod ti'n mynd nôl i normal hefyd. Tra mae'r Native Americans yn cymryd o fel rhan... Maen nhw'n cymryd amser, maen nhw jyst yn stopio a maen nhw'n really dathlu y broses. Ond maen nhw hefyd yn cysylltu o lot efo natur. So dwi'n gwybod fydd hwn ddim i bawb a ddim dyma'r ffordd nes i ddelio efo y galar, ond o'n i just yn really hoffi'r syniad ohono, lle maen nhw yn parchu y farwolaeth fel siwrne ysbrydol a maen nhw yn pwysleisio rhyddhau poen chi yn ôl i natur i helpu ysbryd pwy bynnag sydd wedi marw i symud ymlaen. Ac yn amlwg, maen nhw efo gymaint o draddodiadau gwahanol yn dibynnu ar y tribes. So fel enghraifft, mae lot o tribes yn torri gwallt nhw, cos yn amlwg fel arfer maen nhw efo gwallt eitha hir, so maen nhw'n torri'r gwallt. A achos maen nhw'n credu bod i gwallt nhw yn dal egni a atgofion y pobl sydd wedi marw, a wedyn mae torri hwn yn rhyddhau hwnna, a wedyn mae'n dechrau'r bond newydd maen nhw'n mynd i greu, achos di'r person yna ddim yn fyw dim mwy, so maen nhw angen creu bond newydd efo'r ysbryd sydd wedi marw. Maen nhw hefyd yn, a dwi'n really, really hoffi hwn, a i ryw raddau, dwi'n meddwl dyma lle mae'r agwedd o colli Cristnogaeth yn y wlad yma, dyma lle mae hwnna wedi chwarae rhan. Dwi ddim yn Gristnogol o gwbl, ond dwi'n meddwl oedd eglwysi a capeli yn rhan mor bwysig o ddiwylliannau Cymru, a dyn ni wedi colli hwnna. Ond ie, so un o'r traddodiadau maen nhw'n neud ydi eistedd o gwmpas tan, neu jyst eistedd o gwmpas tŷ rhywun, a siarad. So rhannu straeon, rhannu esgofion, chwerthin, dawnsio, fel maen nhw efo... maen nhw, fel o'n i'n deud gynnau'n dathlu y person yna, a maen nhw efo lot o fel pethau oedd y person yna yn berchen arnyn nhw o gwmpas tra maen nhw'n rhannu'r straeon. A hefyd, maen nhw fel arfer yn cynnau tan am chydig o ddwrnodau, weithiau am 4 diwrnod neu weithiau am flwyddyn. A wedyn mae'r tan yn cario ymlaen i gynnau tan mae'r teulu neu tan mae'r person yn penderfynu bod yn amser i roi'r tan allan. So mae hefyd wedyn yn dathlu'r ffaith bod galar yn cymryd amser gwahanol i bob un. Mae'n rili diddorol. Ac ie, dwi'n lyfio'r syniad ma efo tân o ran, rhannu straeon, rhannu profiadau, rhannu atgofion gyda'r person yna. Yn amlwg, efo angladd, dyna di'r gôl. Ond dwi'n meddwl fel weithiau efo angladd, mae'n rhy poenus i eistedd yn awake a rhannu a sôn amdan y person yna. Mae'n rhy fresh. Lot o weithiau mae pobl yn iwsio fo fel distraction mewn ffordd. Ie. A hefyd i'r teuluoedd, beth swn i'n deud o'r gael profiad fy hun, ydy ti mor focused ar trefnu'r angladd. Trefnu yr coffin a pwy sy'n mynd i gymryd yr angladd, lle sy'n mynd i gael yr angladd, pwy sy'n mynd i wneud y bwyd. Mae bron fel trefnu parti, a wedyn ti actually gofio cymryd yr amser i gofio,
dwi actually yn angladd person dwi'n caru, ond dwi wedi bod yn treulio gymaint o amser yn ffaffan o gwmpas efo'r logistics. So ti ddim yn cael y amser yna i rannu straeon, achos dyna'r peth diwetha sydd ar dy feddwl di. Yn bendant, a dwi bron yn meddwl fysa fo'n werth. Sa fo'n lyflu os fysa ni'n gael fewn i rhyw fath o traddodiad o gyfarfod mis neu chydig misoedd neu blwyddyn neu wbath wedyn Mm. a rhannu a gallu rhannu'r straeon amdano y person yna. Yn Mm. enwedig os mae'n sefyllfa efo ella teulu sydd ddim yn gweld ei gilydd yn aml. Yeah. Mae'n rili anodd i ffeindio'r amser blaw yr angladd i ista lawr a siarad am y person yna. A dwi'n meddwl Mm. mae hynny'n wbath dylsen ni wneud lot mwy ohono fo. Mm. Na, dwi'n cytuno. So dyna ni, really. Diolch i chi gyd am rando ar y stori yna a bach o deyrnged i taid fi. A i unrhyw un sydd yn gwrando, sydd yn mynd trwy galar neu rhywun sy'n sal, cofiwch mae 'na wastad digon o adnoddau allan yna. Mae 'na digon o bobl yn allan yna, hyd yn oed pan chi rili'n teimlo fel bod chi ar ben eich hun. Chi ddim, a ma' yn bwysig i rannu'r peth yma achos o'n i'n styfnig a meddwl swn i gallu delio efo popeth ar ben 'yn hun, ond mo gymaint haws os 'ych chi yn agor fyny a siarad i bobol amdano fo. A newn ni roi lot o links lawr yn y disgrifiad fel bo' chi efo'r adnodde 'na ar ga'l i chi. Ond diolch o galon am wrando a cymryd yr amser i rannu'r stori yma efo fi, a diolch Cal am gymaint o eirie mor garedig yn ystod yr episod yma. O, wel diolch gymaint Elin am rhannu dy brofiad di gyda Galar. Dwi'n meddwl mae'r profiad o Galar a bod yn myfyriwr jyst wbath sydd ddim yn cael ei drafod o gwbl. Ac i fod yn onest, o ran trafod iechyd meddwl, nath Galar ddim even dod i meddwl fi. A dwi'n meddwl mae hynna'n dangos faint da ni ddim yn gweld o fatha rhan o iechyd meddwl, ond mae'n rhan mor, mor fawr o iechyd meddwl a mae'n cael effaith hiwj ar astudiaethau a bywyd yn y brifysgol. A diolch eto yn amlwg i Meddwl Cymru am sponsro'r episod yma. Mi fydd hwn ar gael ar wefan nhw, ond hefyd ar wefan ni. Yeah. Diolch eto am rando ar episod arall o Paid Ymddiheuro. Diolch! Diolch. Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw paid ymddiheuro.